Isa pasalamat sa mga Candid Johnson Osor. Isa pasalamat sa mga Carmen Maliwan. Isa pasalamat sa mga Sincere. Isa pasalamat at ang kapitupad na birthday ni Maridel. Isa pasalamat sa Vivian Marcos. Abraham, Epifania, Daniel, Susan, Ana, Lourdes, Juventino, and Edgar. Sa mga kalag ni Baltasar, Jessica, Norvin, Noel, Francisco, Isidro, and Gloria. Dora. Sa mga kalag ni Ronald, Silvio, Noel, Marie Sebastian, Francisco, Emerita, Yorillo, Estela, Flora, Vilma, Miriam, Adelpa, and I. Sa mga kalag ni Ramon,